الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طيب، شيخنا الفاضل، a fo la ali ye ko جزاكم الله عنا كل خير. Ali ye baaroo meŋ ke teŋ, meŋ be dendiŋ ka misiroolu ke topatoo. Misiroo la topatooroo, a be sababoolu kono, kiilaa ye meŋ fo ko a si moo dundi noo arijanoo kono. Ko a be sababoolu kono, moo meŋ ka jee noondi, junube baa le mu, fo niŋ a ye a tara a ye daakiyo fayi misiroo kono, a ye bankoo ke a kaŋ. A ko: البصاق في المسجد خطيئة وكفارتها دفنها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. A ko ka daakiyo fayi misiroo kono junube baa le mu. A junuboo kafaroo wo le mu i ye bankoo ke a kaŋ. Wo tembo a la misiroo kono, Seex Muhammed, niŋ i bi tee niŋ i la basoo le ka taa, i la beeyaŋo me yaafaa, a kuloo be i bulu suwo kono. Nuŋ to ali ye alifaalu je le, niŋ i ye leeyamfaa ke, i ka kuloolu ke ɲaadii, Seex Ababacar? I ka i jaa le. Wo ka a tinna wo tembo busuroo faŋo ye noo le kani. Niŋ moo maŋ busuroo noo, i buka lafi a te beeyaŋ busoo ke. Muŋ ne keta? A ka kuloo bee faraŋ faraŋ ne. Anduŋ kuloo ka ke sallaŋo le. So kiilaa ye wo fo صلى الله عليه وسلم. Feŋ te misiroo la kummaayaa. Ate le mu feŋo ti, feŋ foloo kiilaa ye baaroo ke meŋ na, kabiriŋ a naata Madiina kono. A bota naŋ Makka, a futata Madiina, a la dookuu foloo keta misiri loo le. A maŋ a faŋo la buŋolu loo, bari a ye misiroo le foloo loo, صلى الله عليه وسلم. Kabiriŋ wo loota le, a ye a je ko a ɲanta buŋo loo la le. Woto ali be ɲiŋ dookuwo meŋ na, dookuu kummaa le mu. N be Ala daani na fo Ala si barakoo ke ali ye. Anduŋ musoolu niŋ kewolu bee ka dookuwo ke Ala kamma, Ala ye wo le fo. A ko: فاستجاب لهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. Ala ye danku kewolu niŋ musoolu bee le ma ko, nte ali la baaroolu nte i naasi la. Nte ali la baaroolu nte i yebebe la. Kee le mu baŋ, musoo le mu baŋ. Meŋ baarata baara betoo la, a ye hijira ke, a ko n be i bee le joo la, joo la meŋ ye a loŋ a be warariŋ. Fo a ye a fo ko: جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا, miŋ mansakewolu ye a laa ko ثوابا من عند الله. A ko ɲiŋ joo bota ate Ala faŋo le yaa. I ye a loŋ a si ke noo niŋ i be jooroo ke la duniyaa moolu, wolu be kodoo le joo la. I ye kodoo joo ɲaŋ wo ɲaŋ, moo te futa noo la arijana taa ma. Arijana taa duŋ, misiroo topatoo be wo le kono. Woto n be duwaa la ali la ɲiŋ kafoo ye, Alamaa Ala ye baraka ke jee. Ali ye ɲoo muta Ala kamma. Ali ye baaroo ke Ala kamma. Ali kana ke moolu la ali jayoo, moo doolu be ali tooɲee la le. A si ke noo ko hani i faŋo baamaa ye i tooɲee. Miiroo doolu be keriŋ, i buka tooɲeerilaa soto i faŋo diŋolu. Moo be a fo la n ɲe a faŋo wuluunaa walla a wuluubaa, niŋ a ye i paree a ye i hijab, a ka a fo a ye i la ɲiŋ kankuraŋ paree wo. Ɲiŋ meeri daa kala baa, a si wo fo a ye. Saaje moo ye feŋ sutuŋo duŋ a te wo fo la a ye. Bari a diŋo meŋ ye i paree, fo a hijab, a faŋo le a fo n ɲe. A ko n ɲe ko saaje n faamaa ka a fo, yoo, i ye i la kankuraŋ paree wo ke le, walla a baamaa. فبناء على ذلك, n be duwaa la ali ye, Alamaa Ala ye ali tanka. Atolu baariŋ musoolu fanaŋ, Ala ye ali bee so mantaa beŋo la, Ala ye n niŋ ali bee so kayira baa la. N kana tu muskeebaalu dammaa bulu. Niŋ i be santoo to, wo jaamaŋolu ka fita. Muskeebaalu every Friday, ntolu la jaam, ntolu yaa, muskeebaalu ka taa fitaroo la. Bari i ka a muta ko fo muskeebaa dookuwo le mu. Fo arijanoo mu ntolu dammaa le taa ti, wo nte. Niŋ ali fanaŋ ye ɲiŋ ke, ali ye fitaroolu ke teŋ, ali ka misiroolu, ali ye jaŋ meŋ bii moo wo moo naata n na jammaa faŋo la, i bee be kontaani na. Because i ɲaa ye a je le ko tooɲaa tooɲaa, dookuwo meŋ ye a loŋ ko wo le keta jaŋ. Woto n be duwaa la, niŋ kuwo meŋ be koleyaariŋ ali bulu, Alamaa Ala ye ali tanka, Ala si a soonoyandi ali ye, Ala si n niŋ ali so baraaji timmariŋo la. Ate le mu mansoo ti meŋ si